Ишме те пулать, волейбол, футбол та выляма май пур тата ытти те. Шупашкар районӗнчи Ишлей ялӗнчен спортӑн тӗрлӗ енӗпе туслашма май паракан объекта ҫитес вӑхӑтра уҫма палӑртаҫҫӗ. Унта ӗҫсем еплерех пыраҫҫӗ, графикрен юлмаҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫула тухрӗ. Спорт – пурнӑҫ норми. Ишлейӗнчи физкультурӑпа сывлӑх комплексне ҫак федераллӑ проектпа ҫӗклеҫҫӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫурт 4 пин ытла тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫать. 25 метрлӑ бассейн, спортпа тренажер залӗ, фитнес-зал, теннисла вылямалли, кӗрешӳ пӳлӗмӗсем пур енлӗн сывлӑха ҫирӗплетме пулать кунта. Пӗр вӑхӑтра 170 ҫын ҫан-ҫурӑмне тӗреклетме пултарать. Ӗҫсем стройка енӗпе пӗтнӗ тесе калама пулать. 95 процент уже кунта оборудовани лартмалла та ӗнтӗ, шывне тултармалла. Но ӑна туйиччен илмелле документаципе веҫех туса пӗтермелле документсемпе ӗнтӗ, лицензисем илмелле. Ҫавна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн вара ФОК ӗҫлеме пуҫлама пултарать. Пирӗн районшӑн ку объект питӗ пӗлтерӗшлӗ. Комплекса ӗнтӗ ҫынсем давно кӗтнӗ, мӗншӗн тесен ишлӗ енӗ тоже пысӑк Пысӑк территори, ҫынсем нумай пурӑнаҫҫӗ кунта. Хӑй Ишлейӗнче 6 пин, Ишлейски поселенинчен те 6 пин ҫын таран пурӑнать. Юнашар поселенисем тоже ҫавнашкалах нумай ҫынлӑ пен кунта. Ҫав ҫынсем пурте кунта ҫӳреме пуҫлас тесе шутлатпӑр. Кунта хуларинчен пӗрре те кая мар. Физкультурӑпа сывлӑх комплексӗнче таса та илемлӗ. Вӑл паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Ҫӗнӗ ӑру пирӗн сывлӑхлӑ ҫитӗнессе шанса тӑратпӑр ӗнтӗ. Пирӗн юнашар ял тӑрӑхӗсем тепӗр 10 000 ҫынна яхӑн вӗсем те кӗтсе тӑраҫҫӗ. Халь Кӳкеҫе кайма хӑвӑрах пӗлетӗр, яланах пробкӑсем. Кайма пӗр сехет, килме ик сехет. Унта 40 минут шыва кӗресси. Кунта халь пробкӑсем те ҫук, ним те ҫук. Юнашар ял тӑрӑхӗсем пирӗн Кӑшавӑш, Кӑшавӑш ял тӑрӑхӗ, Янӑшсем, Ишексем, Пурте кунталла килесшӗн хӑтланаҫҫӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ 2030-мӗш ҫул тӗлне 70 процент халӑх физкультурӑпа, спортпа пӗрмай туслӑ пурӑнмалла тесе тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине, республикӑра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнине те палӑртмалла. Кунта тӗрлӗ енлӗ пӑтӑрмахсем нумай пулчӗҫ ҫак ик ҫул хушшинче. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах паллах проект документацийӗ питӗ япӑх пахалӑх пулни. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ ҫитменлӗхсем те самаях пулчӗҫ. Анчах та пурте пӗрле тӑрӑшнипе ҫак икӗ ҫул хушшинче ӗҫлесе пынӑ май хамӑр опыта пухнӑ пирки ҫавна усӑ курса эпир, ман шутпа, Ишлей тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑх валли питӗ хӑтлӑ спорт керменӗ тума пултартӑмӑр. Халӗ спорт комплексӗ тавра хӑтлӑх кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ишлей ялӗнче савӑнӑҫлӑ уяв пулӗ. Спорт керменне чаплӑ лару-тӑрура уҫма палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Роза Деменцова, Павел Ритков.